Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík, 6 mac, 2024. Yiántun ekkán Mongdu Daily News or hóbor. Mongdu Daily News or mazé lekédde, Arakan Armyr torfóttun hoódde Mongdur doine, Mongdu cóoror doine ziyán Meraudi asé, Meraudir military council or asé, Meraudi ziyán asé, yiánor mazé military accíl, military asé, fahari bad asé, ki gorí félaiye, dohól gorí loi félaiye, hén hoiyaré leikké. Goto hailla 8 tarík, Junor 8 tarík, zibá asé Meraudi fahar asé, militaryr Mongdur doine, híba asé dohól gorí loi félaiye, 3ta baze hén hoiyaré riport motafek zana giyé. Aró lekédde bordaror elakar mazé 2 lombor ar de 5 lombor ziyán militaryr gáñthi asé, híyan de asé sairó dhákottún e torfóttun geraw gorí raikké hén hoiyaré leikké. Ar de asé ziín Rohingya ókkolor fara ókkol asé, farattún manúic ókkol niyoli zargói, manúic ókkol niyoli ar de asé townor híkka aái zargói, tóile townor híkka aái zargói de héçe ziín morotfuain ókkol asé, hítarare de asé atkai raikké, mani muúntun de asé military ókkolore dhál banaiyaré raikké, Rohingyar ziín nojuwan fuain ókkol asé, hítarare de asé farattú bair óito no der. Yiántun arekkán riport Rohingyar mutallek, ehón Rohingyar fara ókkolor mazé ziín de asé, lere military lere maramari soler, híinor torfóttun ziín de asé, ainjibir de asé, somitir partir pokkóttun Gemmiyar mazé, Gemmiyattún mamla goijjé de ziín ainjibi ókkol, ukil ókkolor de asé somitir pokkóttun héntun ekzone de asé sual goredde, ziín de asé ehón Bormar mazé de asé ziín ehón maramari soler, maramari híin de asé besámorik hoilé ziín pablik ókkol manúic duk fadde, híinor zoriya ekkán ain zari gorá zaibo ki no zaibo hén hoiyaré ekkán sual asali tuille. Yiánor mutallek de asé ítara beca beci ki gorer, ainjibi ókkol ziín asé ítara de asé mocuwara ókkol gorer. Kiyólla hoilé ziín de asé military ar de torfóttun maramari ónor zoriya ziín de asé Rohingya pablik ókkol asé geramor mazé hítara beca beci duk fadde híinolla ar mara háiye ar de asé hítara gór sára tor sára ói giyé goi de híinor mutallek ekkán de asé ain zari goríbolla, ekkán de asé statement zari goríbolla de asé ekzonor torfóttun request goijjé, mani íbaye hoódde ki híyan gorá zaibo ki no zaibo, híyan de asé hítara ainjibi ókkole de asé híyanor bekkúne miliyaré mocuwarar mazé boiccé hén hoiyaré riport motafek zana giyé. Zibá de asé Gemmiyar de asé ainjibi somitir de asé zibá dhoóñr asé, neta asé, Asulan, híbaye hoódde musolman ókkolor mutallek ziín de asé riport ókkol luwa giyé híin aiyédde háliya cónibar din BBC de asé, BBC ar de Bormar Facebook page or mazé ar YouTube channel or mazé de asé prosar gorá mani óilde zari gorá óibo. Tuáñra bekkún de asé ki táikko, fúañre táikko. Ziín ehón hálot ókkol soler, ziín de asé maramari soler, Mog bagi loiyaré de asé military lore híinor mutallek de asé, iín bekkún ki goríbo, somprosar mani clear gorí de asé ki gorí dibo deriya. Ei YouTube or mazé, Facebook or mazé de asé bekkún, BBC r mazé bekkúnolla zana dibo, tuáñra bekkún fúañre táikko hén hoiyaré leikké. Yiántun arekkán riport, yián óilde Irrawaddy Times riport. Irrawaddy Times riport or mazé lekédde zibá de asé military torfóttun military general de asé Min Aung Hlaing asé, íbaye hoódde decóitta hoóde híin hoóde sáya. Mani zendilla manúicor sába asé héndilla hoóde sáya. Kintu sontras hoóde híin hoóde decóre ki goré yá, dóngco goré yá. Tóile military de asé kúb gorí loiyé de military neta zibá General Min Aung Hlaing asé, híbar torfóttun uggúa de asé military torfót, military liyar de asé boithókot boiccé de, boithókor thaimor mazé de asé hotá híyan íbaye hoiyé de kiyén hoilé, ziín decóitta ókkol asé híin hoóde sáya, ziín sontras ókkol asé híin hoóde decóre ki goré yá, báñgi féloiya, dec dóngco gorí diya. Mani decóitta decóre sóloiya, ziín héntu sontras uçé híin óilde decóre ki gorí féloiya, báñgi féloiya, hén hoiyaré riport or mazé leikké. Goto 7 Julai, Junor 7 tarík, íba tará de asé uggúa boithókot boiccé de, military council or de asé ek sóbar mazé de asé hotá híin íbaye military torfóttun de asé tuli dóijje. Nisottún aró lekédde military Min Aung Hlaing e hoódde ki ziín tará asé de elaka ókkolor mazé de asé ziín decóitta ókkol asé, decóitta ókkolore de asé beca beci buzá fora gorér, ítara buzár. Mani Min Aung Hlaing or torfóttun hoódde decóitta ókkolore hoódde añára beca beci buzáir, añára hoódde decóre de asé ekkán petrol democracy decót mazé aníbolla añára beca beci ki gorí zar, ham gorí zar, hén hoór. Tóile militarir torfóttun durbol óiye de híyan riport motabek de asé buzá giyé, hítara bóle decóitta ókkole ehón sáiya boinné, ziín de asé hítarar loiyaré larái gorédde asé híin bóle cóntoras boinné, ar de asé híbar torfóttun lasot aiyaré hoódde, añára hoódde decóitta ókkolore beci buzái foraiyaré hoóir, añára hoódde ekkán de asé sóiyi dhimokresi decór mazé aníbolla sair. Yíanottún ekkán statement, statement yían óilde ARSPH or statement, ARSPH or statement híyanore Maungdaw Daily News ottún de asé riport goijjé, híyanor mazé lekédde, de asé Rohingya ókkolor biruddé ziín de asé genocide cúru goijjé, genocide híin de asé keéngorí goijjé de híyanor uggúa todonto komiti gothón goríbolla bóli ARSPH ottún de asé ARSPH or mazé request goijjé, ar de asé R2P dibolla bóli, mani maramari ódde híin, Rohingya ókkol genocide gorédde híin bondó óibolla bóli R2P mutayin goríbolla yó request goijjé. ARSPH or sodosye ARSPH ore zibá human right asé híbare ki goijjé de request goijjé. 1942 salotí dóriyaré 2017 foijjonto ziín genocide Rohingyare goijjé, yían tulotí abbar de asé, 8 tarík Jun, yíanot de asé ekkán riport forkac goijjé de héçe. Héçe leikké de ki házar házar senabahini ókkole Rohingya ókkolor biruddé de asé becabeci genocide ókkol goijjé 2017 salor mazé yó, híyanot de asé leikké hotá. Ar de asé genocide gorónor zoriya de asé házar házar manúic ókkol de asé Bangladecor mazé aigiyé goi. Aró leikkédde 2024 salor mazé o lasot mazé aiyér de asé e torfóttun de asé sandabazi, mani maincóttu thiañ hári lowa, dóri loi za, mari féla, tóile e zoriya de asé manúic ókkol becabeci duk faiyé, ar Busidongor mazé de asé ziyán, e zoriya manúic ókkol mara háiye, gór sára tor sára óiye, híinor mutallek de asé hítarare Rohingya ókkolore híntu basai loibolla bóli R2P mutayin goríbolla de asé ARSPH or torfóttun de asé request goijjé. Tóile ento aró nisottú lekédde Rohingya ókkolore de asé R2P dibolla haré request goijjé de hoilé Zatisongho Nirapotta Poricód, tóile ei Zatisongho, ICN, YC, UNHCR sóho de asé bekkúnore ki goijjé, IOM কেও অনুরোধ করা হয়েছে, IOM ore de asé ki gorédde request gorédde ki ARSPH or torfóttun. ARSPH hoódde bóli zibá Daktor Zubair sáb asé, íbar torfóttun statement niyalaiyé de, híyanor mazé leikké de, íbaye furafuri request gorédde ki en hoilé tuáñra de asé R2P diyaré ziín de asé ehón genocide cúru óiye, foila military ye goijjé, abar de asé Mog bagiye ehón genocide gorá cúru goijjé, iínore uggúa sóiyi todonto goríyaré report tán loiyaré R2P mutayin goríbolla Daktor Zubairor torfóttun de asé request goijjé. Yíanottún arekkán report, yían óilde Malaysiar fodánmontri zibá asé híbar torfóttun de asé request goijjé de Bormar mazé ehón ziín maramari ókkol soler híin de asé bondó goríbolla Malaysiar fodánmontrir torfóttun de asé request. Mani becabeci request goijjé. Yían Irrawaddy Times News or mazé news ot report goijjé de, zibá Malaysiar fodánmontri Anwar Ibrahim asé, híbar torfóttun hoódde bortomane ziín de asé ehón ziín maramari ókkol Bormar mazé de asé mamla ókkol soler híin bondó goríbolla bóli híbar torfóttun de asé becabeci ki goijjé, request goijjé. Anwar hoódde híbaye aró ASEAN ore ó muúmikká loi zaiyaré hoódde ziyán de asé fañssán cántilla bóli hoiyaré, mani beci important gorí ASEAN or torfóttun de asé hítarare ziyán fañssán accá Allah dil híine de asé hítara kessú ki gorí no za. Híinore mani solibólla bóli yó híbar torfóttun de asé becabeci request goijjé. Tóile Anwar Ibrahimor torfóttun hoódde ki hálot ki soler híyanore no saiyóre Bormare de asé añárattún bondú dec hísabe hoódde añára bekkúnottún miliyaré hítarare ki gorá foribó, Bormare sáaijjo gorí za foribó. Híyanore ki báfe de asé mani fis gorá zaibo de híyanore añárattú báfi sa foribó. ASEAN hoódde ASEAN búkto dec Borma híyan de asé añárar bondú dec, fúañijja dec hísabe hoódde añárattún híyanore zeddúr fari heddúr theliyaré loi za foribó. Ar de asé íbar torfóttun hás touror uore de asé becabeci request goijjé de ki ehón ziín de asé hálot ókkol soler, maramari soler híin de asé bondó goríbolla híbar torfóttun request goijjé. Yían óilde Narendra News or report, yíanor mazé zibá de asé e torfóttun hotá hoiyar Ejaz de asé Kaintuka zibá asé híbar torfóttun de asé tará uggúa goto haliya boithókot boiccé de héçe boithókor mazé zanadde ki hoilé laráir zoriya de asé 5 lákottú aró beci de asé Bormar mazé ki óiye manúic, Arkanor mazé de asé manúic ki óiye refugee boinné. 8 tarík Junor de asé ULA, EULA loiyaré de asé tará boithókot boiccé de, duwá party loiyaré de asé boithókot boiccé de, héçe boithókor mazé Kaintuka hoódde íbar torfóttun hoódde Arkanor mazé hoódde ziín Ei dohól goijjé de zaga ókkol asé, híinor mazé hoóde aiyaré táikke de manúic ókkol, pablik ókkol hoóde 5 lákottú aró beci óiye, hítarallá bóli hoóde beca beci sáaijjor zorurot. Hoóde ítara ki saár, sáaijjo saár, héen hoiyaré lekér. Tóile ziín de asé gór sarí, tor sarí de asé, manúic ókkol de asé, aiyaré niyoli aigiyé goi, tarár hañsé zaiyaré de asé táikke, hítara de asé toratorittú toratori tarár góror mazé taráre wafes de feçáibolla wafes tara beca beci ki gorér, kucíc gorí saár, héen hoiyaré Kain Tukar torfóttun hoór. Tóile ziín de asé rifuzi ókkol boniyaré táikke, ítararé de asé fura bairor dec ókkolore, NGO ókkolore de asé, INGO ebong sosiyal somazor mani óilde ziín de asé dec, tar bútottun de asé endilla sáaijjo modot goré de guruf ókkol asé de ítararé sáaijjo goríbolla de asé er torfóttun zibá de asé hotá hoiyar ejazot asé de zibá Kain Tuka asé íbar torfóttun fura duniyaré ki gorér, rikuwes gorér. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Yián óilde Narendra Newsor riport. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.